Ar gyfer yr arbrawf hwn, byddwch angen amserydd, samplau o ddŵr cyn ac ar ôl berwi, flasg onigol 100 cm3 a thopyn, silindyr mesur 50 cm3, hydoddiant sebon a phiped heb ei ddangos. Mesurwch 50 cm3 o sampl dŵr A i mewn i flasg onigol. Ychwanegwch 1 cm3 o hydoddiant sebon. Gosodwch y topyn yn ei le a'i ysgwyd yn galed am 5 eiliad. Ailadroddwch hyd nes y bydd trochion sebon yn ffurfio sy'n para am 30 eiliad. Cofnodwch cyfanswm cyfaint yr hydoddiant sebon a ychwanegwyd. Ailadroddwch gyda'r holl fathau eraill o ddŵr.